Otiso siarera egento eki eriogo, gesiare kara gesiarera. Thank you. Please, toigwane. Toigwane. Igo tebi guga. Kera toigwane. Kora kirasi nini. Ba, bari moraria mwabeire abange. Kisii FM. Gaki mwabeire abange bakobaikaranse. Gotiga omonto oyomo babere iga bari babwate ekamera please. Inaba nainwe bari morari please ikaransa bwate chipicha korwa inse. Abanto barari bago complain ng'a mwabatangire. Thank you. Toigwane iga. Natebigwe iga. Natebigwe iga. Toigwane. Chiripoti chiaikire ase ecounty commissioner o Kisii, abanto babeire abange. Lakini mware gonkonya tobe egere tokore omoyega oyo namasikani, beka emask yao, beka emask yao iga. Beka emask yao egekogera amang'ana ya abanto bande igo barigerereti. Gaki please namasikani. Beka emask eye, beka emask eye ase eng'encho inche ndare amo naye, naki gekogera naende ngokwanda amo naye. Beka emask eye. Tokonye obogima abanto mbabase gokwa. Mwakorire boigo? Aya, Feni kerubo, Feni, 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 Feni. Toretere ngo chibesa chikwaerwa gocha. Tokire, tokire kamoranche. Oh, okay, sawa. Thank you so much. Moli, Moli gwatoma? Moli iga atomirwe gocha tiga akore alafu tomanye koa Feni. Ee bono. Amo amoe ribaga ase echukwa naende nabo ekare. Lakini nenkong'u ere ake igo. Feni nere mbuya aragerete Nyasae namokonye. Aya Molly, Molly thank you so much. Molly you have something to say? Siare egento eki ngomong'ere Molly ribaga erio. Ee bono Molly, thank you. Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Ntoise koira ribaga eri nainche ntebe, tintomiri nonde lakini netomire ase eng'encho y'obwanchani bw'omwana oyo, omwana twasigete mono, alafu narigwe rigiya Chingaki echi ngwanere ekero omonto arwarete ekiagera nimbwate experience ekio, omonto aratagete aegwe omoyo na pia chibesa nchibaisa korema ase eng'encho yokonywa amariogo, tari bo? Bono inche ndere nase amang'ana a people living with disability. Abanto aba bakorokwa abalemafu gose ebirema, monto taiyo okoba consider kera chingaki ekero togotema goikera Baria bare abanene erinde bateeme gotokonya ekoba egasi enkong'u, igo nare gotenena gingoteba igo Ekerogo kobeka ki'egotarete eke. ekerogo gia people living with disability. Abanto mbagwakere chikura batebire mbagwakere amang'ana Haleluya! Sawa, Eri yes. moane. Eh, eri bukoreta ore. Mbuya bono sana. Thank you so much Molly, God bless you. Aya, thank you so much Molly, nabo mokomokonya lakini nabo arenge akunia ake iga. Ogotera nkoro okoria ogoe kwaye nkoro stand by. Edaika eyemo etomoe edaika ibere iga bwango bwango. Ogotera okwo nkoro. Onye nkoiyo, thank you so much, we can proceed. Haya. Eh, endelea kuweka hapo hivyo haraka haraka. Yes. Yes. Onye korororo, gaki motokonye bwange ase eng'encho chisi chiaminyokire. Mbuya mono sana. Haya, mini walifeni kana go present chibesa chiao. Kana go present. Haleluya monene Yesu abakwe nkorera iga monene abakwe Nyasae oito nomwegenwa ase amarieta ngorokwa Feni Kerubo Igo nde iga iga buna oyomo obo Jeremiah akorire ki? Anyorire. Abateri nkorera tore, lakini intwe twarire mbuya mono sana ase ogocha gotoa pole. Igo natenenera iga egento egetang'ani igo ntomire na abanto batato aa ndete omochango. Ekero tware gosangana barabwo nabateti ng'a nonye Jeremiah orarire, mbabeire konya bakomosupport. Lakini bono nkabatebia ng'a omwana naro ororo oyomo otigarete naende obwate omochando Buna Jeremaya. Bagakununa amayianda bagateba ng'a gokogenda bono, genda na intwe obae esapoti eye yaito. Igo ntomire nomongwana gete okorokwa chinsemo chia America, okorokwa Shem Oseti, iga ng'a chilifu ikomi ontebi ndete ase efamiri. Omosubati onde okorokwa Eunice Kemunto nere ore chinsemo chia US ong'a chilifu ikomi ontebi ndete goika igaa. Oyio bw'omoerio iga ng'a siringi mia tano akorokwa Kefa Osinde. 20,000 nombwata mia tano ziko kwa simu yangu. Bono rende Yes. koruange ngokora. Bono koruga iga tacheti buya 20,500 echi chinde echi chinde enamba eria ya mpesa nere eria enamba ya mpesa Twete tomanye enamba eria ya mpesa um, Ase chikobekwa gochia. ase chikobekwa Edina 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 Nyaboke nere treasurer ore kogacha chibesa echio Edina Nyaboke chibesa chigende ororo Sawa sawa. Thank you so much 20,000 nachio echio chiabeire iga abwo. Aya, bono Feni, Feni ntatotire nensemo abasinini iga. Mosubati omoria akore, alafu tomoe chidakika, kera omonto ntaete moe chidakika ibere ibere isato iga. Eh bono, Molly, Molly please, thank you. Aya. Ogotera nterete ngori tata. Tata andendere abana tafadhali. Aya, thank you. Lakini igo ntete gotera ogotera ng'ombe aire. Aya, twende twende twende. Thank you so much. Lakini morende morende echukua eye nimanyete ng'a mobwate chinguru sana naende moragere obokumu obuya bwa ekegusii Naende tiga mbeke ebesa ya Nyasaye. Naende beke ebesa ya Nyasaye motiso. Abanche bono. Ah, maridadi siwako maridadi. Bwana Yesu asifiwe. DJ, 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 twende twende. Omwe Bruce. Owachi. Yes. Aye. Amang'ana tabeti amakong'u iga. Omoiborania akonachereria ase engencho tamaeti gotenga. Mwana twagopimera by the way. Tuendelee tusiendelee? Thank you so much. Asante sana Feni Kirubo. Igo namo na chera igo. Nkomoira tore baadaye. Ekero twakorire gosangeria gekoro ntoete familia yetu nende familia. Haya, kuna zile groups ambazo zimewakilishwa. Tuko na wana boda boda, chairman wana boda boda kwa wapi? Alafu tuko na zile groups za Dubai, chigroup chirichia, team diaspora, wote mkuje hapa hivi. Te, team Saudi Arabia, chitimu chirichio sipenye korega hapo. Naende gontagete motegerera buya. Amang'ana yonsi pi iga abekire eyemo ase eyemo. Onye gwatometwe na besa ende yonsi koranche, make sure ng'a ebesa eyio kwayebekire iga iga. Thank you so much. Aya, timu wana boda boda iko wapi? Chairman boda boda. Wana boda boda wote, eh, I think eh, ni vizuri tukuwe na chairman wenu. Tukuwe na chairman wenu eh. Yes, kuja tu, kuja wako wangapi? Nakuru kwanza. Ah, Nakuru. Wana boda boda ama timu Nakuru, timu Nakuru. Nakuru. Ah, thank you so much. Timu Nakuru harakisha kindly. tafadhali. Eh, mfanye hivyo mkono alafu mulete ripoti yenu. Abantu aba nabo baraiga iga mheshimiwa mheshimiwa. Wako na ripoti yao? Ripoti yabo barure. Ah, wametoa. Baruete. Oh, washatoa. Yabakore abantu aba n'abasani ba Jeremiah Timu Nakuru, Timu Nakuru all the way from Bakwaniga Nakuru. bakwaniga. Yes, thank you so much. Yabona timu Nakuru Mungu awabariki. God bless you so much. Asanteni sana. Thank you. Timu Abantu Nakuru. abali bagara kirimoro chimunezere. Yes, thank you. Haya, Eh, wana boda boda, asante. chairman, Bas, terminal. Haya, huyu ni nani? Huyu ni Moyo. Sanitize, sanitize. Sanitize, sanitize please. Sanitize, sanitize, thank you. Wapi maski yako? Valia maski kidogo. Haya, very good. Haya, thank you so much. Haya, thank you. Yes, habari zenu. Mbuya goteba. Inche nomo nyene Saudi Arabia. Ni mkazi wa Saudi Arabia. Abantu balimo korora batandegete na bale babwate emitandende yonsi munitafute hapo Kisii Town. Thank you. St. Jude. First floor room number 58. Thank you. Naitwa Teresa Akama Yes. kutoka Kenyenya. Mimi ni mkaaji wa Saudia, nimetoa 2000. 2000 God bless you so much Sanitize, sanitize thank you so much 2000. Haya, wana boda boda, wana boda boda. Haya, sanitize, sanitize thank you. Good. Iga mbakwane mbuya more. Ah, toigwane toigwane. Abanto mbaroo batomirwe gocha iga iga goseria amatanga a Jeremaya, abwo bakona gokwana iga abwo. Omosubati nararie ndoche gokwana, oo oria omosubati oria ogokwana, oria, oria ogoraria. Kirango kara kirango tokire kiri. Sss, tokire. Abana boda boda aba egasi bagokora nengiya. Chairman, tafadhali. Onye kondoche nkorera ngoiga mbuya more. Mabuo. Yes. Ase engencho ribaga nedasi ndoche mbuyera, iga ngo inche buna omochairman korwa Menyingwa. Omongwana o Sachinde nagateria naende nagachire omonyoki epikipiki. Twachete tokaumerana, tokarigia gento geke igo, tokabaretera gocha. Ntwanyorete siringi 11,500. Gaki, aye Omoeburusi, Echio. manya, karaigwa. Abana boda boda eh. Omoeburania karaigwa. Akirire pi. Mwana oyo tari ng'a arenge ekiombe ki'abana boda boda abwo. Yes. Lakini ase engencho aye nkobatereria buya, Yes, naende yes. babwate amasikani bamwanchete. Yes. Bakaumerana, baretire ribuku buna mocha. Baakire chingo batebe ng'a mosesenigwe abana boda boda. Haya, ngocha ngocha ngocha. Abana boda boda aba basesenigwe mbasesenigwa. Mubarikiwe mshangae 11,000 thank you so much Thank you. hiyo. Boda God boda bless you so much. thank Boda you. boda boda thank you. Bono tobwate oyo otomire aiga Aya. omogaka oyo iga sanitize. Eh, sanitize sanitize please. Mogaka naende beke mask nari torakorende. Nabakwanirie abanto ba Nyagacha mbuya more? Omomura nare okorokwa Simioni Momanyi Nyamari korwa Nyachekirogoro. Simioni Nyamari Munari. Ehe. Nyamari. Iga ntebi ng'a omwana o Jeremia namoigwete, naende iga are Amerika ontebi ng'a ndete chilifu ibere igaa chigenderere gokonya oyio onde okorete ki? Orwarete. Naki bagoteba. Thank you so much. Thank you 2000 God bless you so much. Mbuya mono. Tobwate omongwana okorwa ng'a Eh, Masegege. Masagege. Otomirwe. Yes, Masagege ametumwa. Otomirwe kabisa. Masagege ogotera kori kwa engoro gaki. Ka ogotera kori makweri ngoro. Ogotera kori makweri ngoro. Eh, kobeke ngogari kabeke kobeke. Kobeke ogotera ngoro aria makweri gwoka iga. Etaika eyemo. Okonya kobekwa Kobeke tobeka oyo. Haya, Tobeka oyo. eh, kana kobeka abwo. Haya. Ndogo yaito sanitize. Aigwere sanitize. Umetumwa tafadhali na mkuu haraka haraka, sema majina, umetumwa na nani hivyo. Thank you. Mbuya more abaanchi b'Omonene. Mbuya mono. Inche nkorokwa Monyambati, ekero ntore egroup na ndababo Edward Masagege. Edward Masagege, yes. Edward akuma korwa America. Yes. Bono batotoma gocha. Ongea na sauti daddy. Kwana buna omonto oragerete omogaka. Nigo batotoma gocha rende torete egetoro giaito. Oh, igo noo more amo? Eh. Ah, thank you so much. Kama mko pamoja ni sawa. Thank, thank you next. Haya, haya, Masagege, wacha amalize. Ama kweli ogotera okweta eke eyemo iga arete egetoro kiao. Thank you. Alafu wengine tushuke tafadhali. Bari more iga imoika ase mochi ng'ora iga narite. Ogotera okwo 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 okwo. Eh okwo. Makweri ogotera okwo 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 nakwo natagete okwo. Ongeza sauti bwana Masagege naye kogora esimi enkong'u tata. Masagege, kwaegwa esimi enkong'u egekogera Masagege na omonto omokong'u. Ee. DJ hiyo song iko. Ui chisa chiatoreire bono. Chiatoreire. Haya next. Nchuko gocha bari bari mwatomirwe nchuko gocha. Bari mwatomirwe. Naigweire emicrophone otiso naikwang'irire emicrophone. Nisaidie microphone, nisaidie microphone. Haya, sanitize, sanitize. Thank you. Haya, huyu ametumwa na nani? Yes, Boss Bwana kidogo. Yesu asifiwe sana. Ase amareta nkorokwa Pastor Makamu korwa chinsemo chia Ogembo, nigo natomwa na abana bare diaspora bare Saudi Arabia. Yes. Egroup eye ekorokwa ng'a Young Generation Group. Young Nigo Generation ba- Group. Nigo twachaka chibesa chikorokwa 15,000. 15,000 from diaspora. Aya, bono nigo mokong'a enamba. Hey, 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 hey. Aya. Aya, Edna ako wapi? Edna. Asante. Aya, namba ya Edna abantu mbaro. Ngoja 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 DJ. Kuna watu ambao wangependa watume pesa yao kupitia M-Pesa. Tuko na treasurer wetu ambaye ndiye anakusanya hiyo pesa yote, Edna Nyakwana. Namba ya M-Pesa ni 0712 24 0894 94 confirm ndio hiyo 0712 24 0894 yes ukitumia hiyo namba ya mpesa hiyo pesa imefika sawa sawa so dadi nakuomba tu tafadhali ushuke pale kwa Edna ndiye yule alafu gogo confirm mna confirm hiyo pesa imefika alafu ndio tuna tangaza hapa hivi macha Dubai thank you so much thank you daddy enda huko Thank you so much. Aya, asante sana. Thank you. Kidogo kidogo. Aya, thank you. Edward Masagege. Edward Masagege, please. Thank you. Makweli ng'ai omanyete? Koira abateri abaya, koira abarari abaya, gwatiga chitakana. Ah, makweli. Tukae, tukae tafadhali. Hey, karansa ase. Hey. Karansa ase, karansa ase. Thank you so much. Asante sana Edward Masagega. Makofi kwake moja mbili tatu. Thank you so much. Sasa Okay, bono ametumwa. iga Yes. chibesa igo totomire Ngoja, chigurupu ngoja, ibere ngoja. Yes. egurupu entang'ani gekorokwa ng'a viropo Ehe. viropo ene egurupu eria yabwate ase Jeremia koagacha enyomba chiria ibere iga na bono iga nigo bakorwa na omogambi okorokwa Petweli Akuma chibesa nchire batotoma iga iga igo tore ne secretary yaito iga iga Igo chire 75,000 na chitwaretire iga iga bono iga. Ngocha, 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 ngocha. Irenga mwaigwa? Irenga! Ere buya gose ere bobe? Bono mwarora ng'a ekero namwaribaga atebe mbobe nakora? Tiga amang'ana ayio Okay, mobwate. bono kere Yes. nkwa nkwande secretary yaito Yes. eandofa naende ekwana abere Yes. naende egurupu nero ekorokwa ng'a With God we can move ere chisemo chia Saudi Arabia Yes. bwatera nabande ba Katari. Yes. Na barabwo bantebie ng'iche ege gekoragwa nomorai okorokwa ng'a moche okorokera ebi. Yes. Iga ntebie ndete chibe chikorokwa ng'a 9900. Echi iga nachi chire iga iga. Aya, echi rirenge echi. 9900. Echibesa chinde ng'ai chire? Bono 75,000 Eh. igo chire iga iga, Oh. ntofa rikondo, Ah, nere very good. ekonye. Oyo nere bono obwate ekegancha lakini echi otiso nkore chibesa echio echiateba ng'a na chire chikamunga egere ntoba esabu tetoita. Haya, aha. Thank you. Abanto mbore more iga bande goikaransa. Nabo ndoche abanto bande more iga, eh, aba, ah, nabo ndoche iga ntobwate iga, eh, ng'aki ekweneria igoro. Antivirus nimbaroche. Gaki mware gwancha bono, mobarigerie ribaga baikaranse, baria more iga mwensi pi, ikaransa nse. Wale mko hapa hivi tafadhali mukae chini. Nakabanga tiga tosangere. Morigerie ribaga baikaranse iga tafadhali. Watafutie kiti hapo nyuma. Wale watu wa nyumbani tafutie hapa kiti na wengine antivirus wakae. Haya, thank you so much. Igo moikaranse ense igo. Naende baria more igaa, baria more igaa, ikaransa ango inse, moikaranse ense, moikaranse ense kamoranche, ikaransa nse, mokae chini. Aba more iga moikaranse ense. Haya, thank you. Tuendelee tusiendelee? Haya, kwana ango omogaka. Kwana, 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 kwana koranche, please. Buna nigo abatebi mbang'inyorete erieta. Weka kitu kwa mdomo bade. Thank you. Haya. Kwana ne chinguru omogaka buna omonto oragerete omogusii omoigwa bw'abasamaro. Haya. On behalf of them epoem nere iga abang'a Yes. mbasomere. Haya. Ngoja ngoja sikiza tafadhali sikiza. Etimu y'abasae baria nabangwana nabasani baito baria batotomerete chibesa echi wako na speech kidogo tu wanatusomea. Wamefanya kazi nzuri. Haya soma. Haya. Bantebi ng'a nse ntebe ng'a life can throw some curves to you and you can't see them coming but the same things we never expect come and make us lose hope and feel like we can't get over. If we put all our hopes and trust in the Lord, all the impossible will be possible and we will overcome these challenges. Let's keep pressing on as Jeremiah used to say, never ever give up. And he never gave up until he finished his journey. Don't give up because all your friends are not with you. Remember that the Lord is always your side, or is always on your side and will guide you through. I, I and the entire group of global supports love you, Jeremiah, but God loved you more. We keep our promise and support your brother Christopher. Rest in paradise as you continue singing with the angels. Your great friend and brother Bethuel Akuba, fare thee well until we meet again. Mbuya mono, nabo Amen. yanga nigo Mhm. natomuna chiro chigochi. Yes, chibesa echio igo chire cash gose ase mpesa. Echire ase mpesa. Aya, Edna, chibesa nchiroo chiria chinde chiatomirwe gocha? Ah, ngoja ngoja. Yule jamaa wa Dubai ako wapi? Kuna mtu alisema anatuma 12000. Hiyo pesa ilienda wapi? Haijafika. Ako wapi? Omanyete tiga toigwane abana ba Nyasaye. Chibesa echi chirochio igo tokogenda na omotaratibu ntori kwayerera. Afadhali emburi etotugwere iga iga lakini na utaratibu. Ile pesa imefika kwa Edna. Kuna yule muungwana alikuja hapa ako wapi? Oh, 15000 yes. 15000 hiyo pesa haijafika kwa M-Pesa. Hatuwezi harakisha. Kama umekuja umesema pesa ndio hiyo, itumwe ikue confirmed imefika. Ako wapi? Ng'ai agenda. Ng'ai ari no ari. Moki okoboko igoro morore ng'ai ari. Oh, nero ori. Ah, thank you so much. Namororire. Igo bono nimogonkonya igo kadoti kasheli kadimpo. Thank you so much. You are doing a good job. Aya. Oyo chibesa irenge agotoma. 75,000 75,000 genda gochia aria Kadimpo nere oyio agokonye namba ing'ora igo na ikifika muna confirm imefika alafu tunaendelea thank you haya ngoja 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 haya ngoja otiso next eh next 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 tumalize haraka tunataka tumalize haraka yes thank you haya eh tuendelee Mwana oyo oberire aegeka. Oh yes. Mwana nara otari korora. Mwana nara otari korora. Sante shigendeke. Haya. Hamjambo. Hey, ngoja ngoja ngoja. Ng'aki mogoteba? Kuna watu hapa mmesimama tafadhali. Omanyete ekero abanto ba complain inche I hear what the people say. Please mukae chini. Ikaransa nse iga. Ikaransa nse inuga. Naende abanto mbare iga abarang'e nase aye Edna. Abanto mbare abarange mogosuka magega iga mobase koreta Naki morabe ang'e na na ne ne nebenki. Abanto mbare Togakwaa karibu na benki aye tore security. Songa kidogo. Watu wa Ezira rangeria abasigari. Kouru tore ebesa. Ezira. Ezira rangeria abasigari bari. Chairman Paul mbaki abasigari bari machita. Nitie wale askari tafadhali. Oh, officer. Bruce. Officer nataka ukaribie huku. Kuja tafadhali. Ukaribie kuja tu, kuja tu karibu nachukua hapa. Officer kuja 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 kuja. Kuna, kuna watu hapa wanaweza nisumbua. Hebu tunaomba maafisa wa polisi wakuje hapa. Tutaete twegambere gose abasigari batogambere. Bono motakwegambera rende. Thank you. Wale ambao mmekaribia Ah, hapo msonge polisa. kidogo, msonge tu Kamura, kidogo. Songa tu kidogo hivyo. Tunasema mtoke kwa Yes. pesa. Thank you. Wale ambao mnalipa mpeane haraka hivyo mkikuja. Thank you. Mutagosukaki. Please. Thank you Pastor Ezra. Thank you. Haya. Thank you so much. Officer, thank you so much. Nataka ukae stand by hapo hivyo. Nikikupatia signal wewe shughulika tu. Sipengu iko. Ewe ebi ndebi miraro. Haya, thank you so much. Thank you. Haya. Aha. So, next. Haya, thank you. Mwana ara utari korora tiga kwane. Eh bwana. Mimi kwa majina naitwa Magi Kimto. Mimi ni mwimbaji. Jeremiah alikuwa mwimbaji mwenzangu sana, alikuwa mzuri. Asante. Naende omwana oyo iga nomoteri eh? Ntokomorigereria ribaga baadaye atere bono iga gakonya gotera bono ogotera gokonya kobekwa aria omoe Bruce naro agotomire. Omwana oyo Otiso, omwana oyo omanyete omwana oyo tari korora, lakini Nyasae omosesenirie, otebire goika nchare ere Jeremiah naende arue egetoro kiaye. Gaki tokomogateka tokamatere buna mwasabire. Thank you so much. Haya, maliza na huyo. Gotera okwabeire. Iko sawa? Haya bado. Haya, tumalize na huyo Otiso. Wacha tumalize na huyo haraka haraka. Mimi ni walimu kiendelea kuweka huo wimbo please. Haya. Ee bono, ee. Bwana Yesu asifiwe. Na inche Pastor James Sangwenyi eh, amo ne gekundi gekorokwa Vision Ministry abarai bane Evangelist na Mwaniki eh, na intwe twarure chibesa chiaito iga iga siringi chielibu ibe tiga Nyasaye abaseseni oyo James oria oterete obogima eh, bwe Naende okonde goteba ng'a you never know kwa nini yaikeire buna bire. Twarure siringi elifu mbiri amo negekundi ekio gia Vision Ministry. Tiga Nyasaye abaseseni mono naende abaremie. Buya mono sana omoe Bruce. Basi omoe Bruce. Yo, eh. Ogotera okwo kobe kobekwa. Omwana oyo oraretire mia eche mia tano oyo. Thank Oyo you. tari korora. Eh, mwakere Otari ngobe. korora oretire mia tano. Mwakere ngobe. Yo icho. Ehe. Chiri bubere chimo pastor echi. Chiri wibere chimo pastor. Thank you so much. Wimbo imefika. Omoe Bruce. Gakonya kobeka ogotera okwo. Haya, thank you. Omongwana nara nere ore. Oh, yes, Nere yes, nere yes, ore yes, record yes. Jeremiah. Eli Production Studios. Yes. Yeah, Eli just a word please. Na nduruge torukia ukia Eli Production Studios. Nabakwanire mwensi iga, tokwana niga, bakondoka Eli chigasi chiane mwachigure enyimbo na naki ayande. Nayaeteire chigasi chiane chinyinge mwachigure, ngoroku Eli Production notore bosongo iga aria. Buna intwe Eli Production tokorera Jeremiah buna last riange Nairobi egasi nere twenete tokore nere lakini agaika kogenda. Nkorera tore buna Eli Production na intwe twensi buna more iga nkorera more. Igo Jeremiah nomosani oito naende buna intwe toru tiga tore egetoro giaito alafu moiberani gosaba momura oyo momura ominto akorokwa Vincent ne producer nere akunie asinini ogotera egere tomorere Jeremiah. Ngoja ngoja DJ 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 DJ, ngoja ngoja ngoja, kuna ile pesa ya 14000 bado haijaingia. Shida iko wapi? 15 eh? Hebu rudi tafadhali, ako wapi? Ule jamaa mwenye alikuwa Yule anatumia jamaa. ile pesa, rudi Hiyo- tena. Hiyo pesa haijaingia. haijaingia, uko wapi? Rudi tena. Kuja. Akichiwese chiro ching'anchere nchibwati ase enchera yonsi. Eh bono. 75 umeingia? Haya, team 75000 imeingia kwa simu. Amen. Thank you. Ile ile iko wapi? Ile iko wapi? 15 bado iko wapi? Ako wapi? Inua mkono juu tafadhali nikuone. Yeye anarudi na usiende kama Amerudi. haijaingia. Thank you so much. Haya. Mwe Bruce, Eli Production. Yes. Barule 2000 na ndo tebine ngo mentali elibu. Yes. Ase ngenje ye eh, studio yo Haya. ya Eli Production. Eli Production, Ama na thank you so mumro much. mwaboga. Haya, and Eli Production 1000 and kwa na pale hivyo. Kadoti ndio huyo Eli Production 1000 ingie kwa M-Pesa. Haya, thank you. Haya, ngoja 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 huyu mtoto aimbe kwanza. Maridadi. Thank you so much. Haya, turudi wengine nyuma. Thank you. DJ DJ DJ. Nishe, thank you so much. Asante sana. God bless you so much. Thank you. Mami, thank you so much. Msaidie tafadhali. And God bless you so much. Mwaka Asante nara sana. iga tari gukwana ere Yes. getukira gutangasa batuma ripoti gete korkunga eh Gekongo Gekongo ngoja oh Gekongo yes SDA Gekongo SDA Primary School Primary School atumire getoro kiabo kia 1000 no mugako kera korkunga Kennedy Ongoto Kennedy Ongoto, thank you so much. Haya, sasa kuna rafiki um, I think familia momwabo Jeremiah nainyorete omogaka ochete ase elonchi ya Jeremiah okorokwa Meya Nyangeso. Yes. Abateri bonsi bagusii momanyete omongwana oria osirire abateri baito bagusii sana Meya Nyangeso ase esimi yane ontomeire chiringi chiribu isato ng'aki mogoteba. Amen. Omongwana onde naro I think iga akorokwa korwa chinsemo chiria chia USA. Iga anyore enamba yane timaeti ng'a yainyora korwa omonto ochire ontebire ng'a rigereria esimi yao. Omongwana oyo akorokwa ng'a Oyiego Mokaya. Oyiego Mokaya iga arigereretie amang'ana aya buna agenderete iga. Wale vyombo vya habari mnafanya kazi nzuri, hii mambo yote inaendelea kila eneo la hii dunia. Abanto baro barigeretie amang'ana aya korwa USA, abande mbarigeretie korwa chinsemo chia Nairobi, mnafanya kazi nzuri. So omongwana oyo ase esimi yane ontomeire 5000 chionsi chiabeire irenga moroche natomeirwa. Elibu nane. Chilibu isano na isato chitaigetie ase edina, mobwate omoiberania esati momotebie ng'a chiabagoire. Aya. Aya, thank you so much. Omwe Bruce, tobwate omosani oye naende oria orekodia ogotera kwa Jeremiah kwa omoerio. Nere ne producer, ah, edaika eyemo yoka nere arere Jeremiah one minute. Abakwani mwensi mbuya more? Nkorokwa Japhet Ouru korwa Mighty Records, gose abatari kokorokwa ng'a Gekoroto mbegete, ninche manyete ase kemige. Bono totegererane. Ng'aki mwateba? Atere! Atere! Egekoroto. Yaani igo nabo momigire na ebikoroto iga kumbe gasi. Aya sawa egekoroto eki bono. Nakonya koreta. Eripoti yao gwatebia aye eri- Oh, 2000, 2000 ngotomare gochia ase enamba ya Edina, Edina. 2000 yes. Aya. Alafu omopastor nara Jeremiah arenge kogenda ora orasasima ororo ekero kere na omosani oye nere oretire egetoro erieta ne chibesa. Ngoroku Pastor Dennis Ntabo omopastor Mogonga PAG na inche ne egetoro naretire aiga ya siringi mia tano. Thank you pastor, sesenigwa sana. Mbuya mono. Na abarandi bande onye kobwate ekero nabo onya gotoretera, na omorandi onye koba ready. Eli production, I mean. Ne chitimu chiria chire chire. Haya, picha. Angusha, angusha hiyo. Twende, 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 twende. Haya, ikoroto. Yes. Sorry guys, we are going off for some minutes, but we are trying to put some clear visual. So bear with us, we are coming back.